Уӕлӕмхасӕн ахуырады тыххӕй бӕлвырддӕр радзурӕм. Нӕ республикӕйы уыцы системӕ ныртӕккӕ ййафы ивддзинӕдтӕ. Раздӕр сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой дыууӕ хуызы. Цы сӕ цымыдис кӕны, уыимӕ баст секциты лӕвар ахуыр кӕныны кӕнӕ та ӕхцайӕ. Ныр уавӕр зынгӕ фӕивта, фыццаг сывӕллон кӕм фӕнды ахуыр кӕнын, уыцы секци равзары йӕхӕдӕг, стӕй йын цӕмӕй лӕвар уа, ууыл та бакусы хицауад. Ахӕм фадат фӕзынд сӕрмагонд уӕлӕмхасӕн ахуырады сертификатты фӕрцы. Йӕ райсынмӕ курдиат бадӕттын алкӕй бон дӕр у. Сывӕллоныл фондз азӕй 18 азы онг хъуамӕ цӕуа. Сертификат у ӕхцайы фӕрӕзты ӕвдисӕн, алы аз дӕр фылдӕр кӕндзӕн. Сывӕллӕттӕ се ргом кӕдӕм аздахой, уый равзарынӕн сарӕзтой сӕрмагонд реестр дӕр. Уым ссарӕн ис алыхуызон секцитӕ ӕмӕ къордтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уыцы хыгъдмӕ бахастой ӕрмӕстдӕр ахӕм организацитӕ, закъонон домӕнтӕн дзуапп чи дӕттынц, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай ма сертификатты руаджы сывӕллӕттӕн фадат ис куыд муниципалон, афтӕ ӕнӕпаддзахадон организациты ӕмӕ хи куыстуӕтты лӕггӕдтӕй пайда кӕнын. Цӕмӕй уыцы сертификат райсай, уый тыххӕй хъӕуы секци кӕм ис, уырдӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ курдиат бадӕттын. Хъӕуы ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ ӕрбахӕссын, кӕнӕ та уыцы курдиат сӕрмагонд сайтмӕ бахӕссын.